Sanak, bertemu lagi bersama kami, channel kami, Lurah Nan Tigo. Saksikan video keseruan kami baburu, baburu lucu bersama Bang Brok, Bang Santos, dan Bang Triple. Ha. Nonton dari awal sampai habis. Jangan lupa like, comment, and share. Dan jangan lupa subscribe di bawah ini. Assalamualaikum, dunsanak. Assalamualaikum, dunsanak. Selamat. Preman kan, lah jam bara ni. Lah nak mandi lah baruik leh. Alun bi tibo, janji pai baburu, sia tu, ha. Eh, Zan. Ha. Dah nampak preman ni dah? Dah. Ma ko yang nyala, Pak, kan? Pai baburu janji jam 9, nyo alun tibo-tibo lah jam bara ari. Anak jam 8.30 lah ari lai. Kok tibo di lapiak sampai dua, Cak. Tibo-tibo di lapiak ka daman, Cak. Mak di ma? Hah? Mak di? Pai ngambek rumpuk. Oh, ngambek rumpuk. Ko pai buru Pak yang kan tingga rumah ko ndak? Ndak. Ah. Kawan, Tos. Oi, dah, dah baburu dah. Lai, ku nunggu-nunggu kawan surang lai, ah. Ku bayu taranak ngan Tos. Weh, ko saha? Ko ganah baburu ngan dah. Mindik, Tos. Eh, ko babayu di baburu ko. Babayu, iyo babayu, balapen anjiang Santos. Anjiang kawan, anjiang Santos nyo bae mo samo. Itu babayu, eh. Ko bara, paket bara ka? Eh, ko paket bara patang? Bara bali, Tang? 3 juta lah, Tang. 3.000 bagak lah, ko anjiang ko mah. Anjiang peranan Ambon lah, gak, eh. Ko asli dari Ambon lah. Patang, baru patang baru tibo tu. Ganas bantuak, eh. Ko yo macik lang laweh raso urang, ah. Weh, ko saha ko? Ko dah nunggu-nunggu si Boy lun tibo lah dah. Si Boy ma? Si Boy yang apo tu, ah? Mantan petinju Rusia tu, ah. Oh, lecak si Boy tu nah. Nyo kadang ota nah dah. Kadang ota dah. Nyo kadang ota. Acok urang nyali tu dah. Come on, come on, baby. Ah, yes. Okay, mantap. Yeah. Kita let's go. Yeah. Oh yeah. Come on. Come on, baby. Yeah. Woi, woi, bro. Weh, bro. Ba kaba, bro? Ba kaba, Santos? Triple hot. Ba kok lamo lah tibo, bro? Duduak, duduak lu. Kan dek tu lah, bro, ah. Eh, kan tu Santos, ah. Kok lah, bro, broken hair lah nunggu bro, ah. Awak di bini lah broken home di rumah di gara-gara buru kan. Ko lah anjiang dari Australia 5 tahun lah tunggu-tunggu. Eh, kok anjiang? Kok lah ijau lah tapak dah menunggu, mah. Australia? Ayo. Kok nak puyeh lah babuang, ah? Pantiak nak puyeh. Dari pantai Hawaii tibo mah, Bang. Eh, nak meh baburu ko lah. Buru di pantai. Lai ka mungkin iko baburu. Lai ko pacayo dah ko rajo perburuan ah. Rajo di Gek Lati ko mah. Yo lai pacayo anjiang kawan lapeh anjiang awak badukuang itu rajonyo. Kan itulah kah. Bara paket kah, bro? Ah, 5 US dollar mah. Ois. Ois. Ganas, bro. Yo nameh dipeliharo tu masa depan ah, bos. Iya kan, baby? Sia namo, bro? Baby namo. Ois, baby. Ni nama yang lucu, bro. Iya. Ini Anjing, keturunan bule, bule Australia, bule. Pantai Hawaii. Ya, oh, Hawaii dulu. Dari Hawaii paketnya ya, Bro? Iya, dari Hawaii. Kan nampak nyo ban di serangkak ikonyo. Oh. Mantap. Ini apa, Bro? Timpiriah, Bro? Ya, timpiriah apa ni? Timpiriah apa? Ini anjing apa? Anjing, kamu pakai sekaka, Bro? Iya, sekaka jawi. Iya, timpiriah. Ah, banyak. Kan itulah kan. Terenggok di garaman aku, Bro. Wow. Iya, ya. Bentuk timpiriah bentuk. Rencana ka Gok Lati atau Gok Gajah, lai banyak ciliang situ, Bro. Ah, Gok Lati ya, ciliangnyo balapih-lapihnyo, kalau Gok Gajah seru-seru dah. Ah, rancak Gok Gajah awak pai, Bang. Iyo, lai bana situ, Tos. Oh, sinan banyak. Bisa lah tiok gulai dak kali kan. Mantap. Bang Epok anjing abang tu, Bang. Tunggu siko yo. Kan dah lamo, Bang Epok. Ndak, jan tingga, Bang, dah. Eh, ndak. Bini ditingganyo. Apo tu ndak dikurok anjiang abang tu? Ih, kaba-kaba dikurok anjiang. Ni bawalah buru anjiang kurok. Kaba-kabanyo anjiang urang nyampai lah malam patang. Iyo, antah. Rokok bang nak. Anjiang kurok baru buru tu. Anjiang kurok baru. Eh, Bro. Eh, oh, eh, Bang. Ko anjiang abang, ha? Eh, ko anjiang abang ka? Anjiang paket jauah nga, Bro. Paket apo lah jauah ko dikurok-kurok ke ko, paket lah. Rancak anjiang abang, abang. Iyo. Ai, ganas nga, Bro. Rajo di perburuan. Rajo di ko, ko. Bakaja urang di Gok Lati, di lapen siko, kana si kawannyo pai. Eh. Ko lah ganas lah anjiang abang, abang. Ganas anjiang abang, abang. Mau bro ni yo Gok Lati ah? Gok Gajah lah. Yo, Tos. Ayo, Gok Gajah lah, Mak. Gok Gajah. Urang kek lah ikut siang hari tu, bah. Iyo, ayo lah. Lah ijau tapak mah, bah, kendak eda lah. Ndak ado nasi di karam beko lai. Iyo. Ayolah, berangkat lah. Ah. Berangkat lah. Let's go. Let's go, bro. Oh, kui, gaspol. Gaspol. Ayo, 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 ayo. Ayo, fire, fire, fire. Go, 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 go. Go. Gas, gas. Gas. Oh, wah, jijak dia urus. Ayo, Bang. Itu, itu dia. Aduh. Wah, aduh. Wah, wah, dalam. Wah, aduh. Dalam. Wah. Wah, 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 wah. Aduh, ajari. Wah, wah. Lari. Lah, lah, lah. Taruh sini. Lari dia, kemudian. Kemudian. Sampai angkat tu. Iko anjiang kacik emang. Deh, aduh. Ma urang ka balanjo pai buruak, guys. Lah lamo nak nanti-nanti, ndak ado ilun tibo-tibo urang lai dah. Gilo lah kamari urang buruak ni, guys. Galeh agak ciek, nusak lah, guys, ha. Iluak ka pai dah, guys. Nanti cah lai lah, entah lai urang rami tibo pai buruak. Eh, lah tibo urang karam, Mak. Eh, alah ka. Ah, pasan, Abang Brok, kopi hok kacik lah. Deh. Tak pakai goreng. Pakai goreng kali. Goreng ni agak hot deh. Agak hot sikit. Agak seru kan. Ma, gelas Santos je Bang, triple H ni. Triple hot nah. Duduak dek karang kan. Istirahat lah urang. Nak sumbayang magarek lah urang lah, ha. Lah tibo-tibo lah. Oh, urang karan. Ah, tu segeh nah. Ado kopi, ado goreng kan. Ah, rokok nak. Ah, iyo, rokok kali. Rokoknyo rokok Amerika lah. Weh, Bang Brok. Oh. Jan tadi tibo lai. Bang Santos mah. Makan lu. Weh. Ko ado rasaki satiok kan. Sapo ni mah? Bang, triple hot, triple hot deh. Itulah. Mah kalau nyo, lah kalau nak kabau nyo kaja anjiang tadi. Kok nyo cari ya, buat ya dia. Ayo, pesan kopi je. Kopi, kopi cak lai, Bang. Ah, minum satiok lah kan. Kopi kan. Ah, sige. Weh, ado goreng, Bang. Rokok style lu. Weh, rokok style lu. Rokok style lu. Bang, triple hot ni, Bang, tu. Smoking. Bang, eh? Bang, triple ni, Bang. Triple hot deh. Yo. Mungkin mah hot-hot deh, dia mandi dulu nak. Ayo, mandi jaya hot kan, dia angiak, ada dia angiak kan. Tagampui lah dia nyo. Ha, selesai kok. Dah, langsung dah. Apo namo bandua, baru pacah tali tadi? Iyo. Aduh, dalam minggu bang tadi. Iyo, ndak ado urang pai-pai balanjo kamari. Tu antah. Ni, Bang. Ni rokok, Bang. Terus. Baso, Bang, bako. Iyo. Ndak buliah baso-baso urang pilik nah. Ndak, Api manggaleh. Oh, manggaleh yo. Oh, iyo, iyo, iyo. Tu lado ni mah, Bang. Mako lado tu lado, eh. Mako ado ko, ado apo siko ko? Urang di lakang tadi ndak nyo tingga, nyak saketek, ndak lagi bayia. Nah, labiah lah nasi bungkuih, Bang. Nasi bungkuih, iyo ndak ado nasi bungkuih, goreng jo tadi. Apo kaba, Bang? Lah cari lah bini, Bang, yo? Eh, iyo. Patuiklah goreng sana, Bang, buyak, yo kan? Iyo. Salah masin tah goreng, Bang, ndak pandai buek goreng. Ah, iyo, iyo, agak masin, entas. Agak masin. Iyo, dah tu. Taraso nah sasa nyo, eh. Ndak. Rekonyo. Iyo, reko. Preman, preman dia. Baburu, baburu. Tapi lah mailang sorang-sorang. Ado nan nampak. Janji baburu samo deh. Manga karajo? Oh. Ayo, sih. Woi, mangarapo cangkiak kawan, ha? Ayo main parangiang, ha. Tadi ado ciliang gadang. Ciliang gadang, ciliang gagang, tu tiak sayang ado. Tadi ado ciliang gadang buat. Eh, kuah ko. Turun lah, tu nan simbiosis parasitisme ang muang, ha. Eh, dak bisa turun lah, Bang. Turun. Manang deh si kuah. Dak ado janjang, Bang. Janjang, janjang, cari janjang lu. Tembak ni, Bang. Bagai karajo ang. Pai baburuang maliang cangkiah kawan. Sirah ka mato ang taliak cangkiah kawan. Eh, iyolah. Tadi ciliang gadang ni. Itu tak gadang dia, Bang. Ciliang gadang, ciliang gadang. Turun. Dia, Bang, dia, Bang. Weh, untuang ado janjang lah. Buru baburu, tapi cangkiah kawan baradai. Atu mambagai buruak. Namo uda lah harum di siko, Diak. Buruak namo uda beko. Aku sirah se mato mancaliak cangkiah kawan. Jan dibawo cangkiah pulang dak? Ndak maeh lai dah. Guan bah tunggu aja nak cari urang ko. Piak janji baburu tadi. Lah tapisah lah mancaliak cangkiah. Nan si Brok ni ma ko lah? Ah, si Brok ni, anak itu dah awak jua cangkiah awak alih, eh. Ndak meh rogoh san siko cangkiah. Ndak buliah tu catu dah. Awak baburu. Oh, tajarek awak siko ndak bisa kalua di parak ko kah. Oh, iyo lah. Duo tai niknyo siko parak kah. Tu ma barogok ko? Guan san buah tunggu nak nyo apon di urang. Tak mau tunggu dulu nak. Tahu lu. Tu mak rela jurang lah. Brok tu wak cari tadi. Ka ma cari Brok ni? Wak cari di rimbo kah, ma sobok ko. Ma ko lah tadi dah. Kok awak tingga ndak rancak awak pai batigo ni. Cak awak cari di ma nyo sobok. Nyo ndak lah ambo ape. Alah, cari lah. Ah, ka di telepon. Rang sasak deh, ado ape nyo jua. Kolor tu ndak ado ta paja kini. Ini memang ketu bah lah nasib mah bah. Lah, pai lai. Ah, yu segar mah. Sudah di pantai awai dah suak dia. Wadah. Segar bugar. Lauik, lauik, lauik segar. Ahai. Asoy. Ah, sakuang lah lapeh awai. Eh, ado pitih mah. Ih, segeh bana. Bayo tinggi pisang, lek. Pisang tinggi tawak nan randah ko. Weh. Iyo mah. Segeh ku galeh mah. Eh, ladiang ado pulo rezeki nomplok. Ih, bapitih ado mah. Woi, woi, woi. Atu babagai karajo omong ah. Ku galeh dah. Galeh, galeh, pi awak pai baburu tadi ndak? Pi parak urang, parak awak kan. Ndak namuah mulai tu, Diak. Ndak meh katu dah Bang Brok, asal lah dia Bang Brok, kanai mareh urang nak. Kanai mareh. Iba inik ta parak ko kan. Iyo, iyo, iyo. Iyo, mak, eh, dah. Buruak namo awak tadi awak pai baburu batigo. Lah bapisah, lah maliang cangkeh lah. Alah nak mangkeh pisang kawan. Kuang ka dapek lah lidah dia. Dak duo maliang cangkeh dah, Bang Brok. Ado ciliang gadang tadi lalu. Ciliang gadang malawan cangkeh tadi. Oh, antuah ciliang gadang tu. Udah batinggan siang tadi. Kalian lah makan di karan raso dah. Iyo. Wak pisah tang aia tadi. Lah banyak salah ka Bang Cika Hot lah. Janji baburu batigo. Bilo baisi paruik abang lai dah? Alun ado baisi dah. Makan lo do bang tadi dah. Alun lai, tapi batinggan mah tadi. Tapi nasi babao tadi. Oh, iyo. Habih nasi di. Iyolah bang, lah malang mah bang. Hei. Ciek jan diulang-ulang ni ndak. Baburu, baburu. Ciliang awak cari. Aku pisang ijau lu nye. Lah bali toke dah. Ijau matuak nak bali tu bang, pitih ndak ado aku. Eh, nak meh udah tu doh. Nah bang. Ah, iyo, iyo dah bang, bro. Lah galak ari. Kan dek tu lah dek bang, nak bakupiak lah buruang papilo lah nak. Pulang awak lah. Lah pulang lah. Lah jam bara ari? Pulang lah, Tos. Lah sanjo ari tu? Alah, nak sanjo lah ari mah. Batanak alun doh, jawi dah alun basabin tadi doh. Ndak lah bagiak pulang ni dah. Alah. Minggu bisuak samo urang buru deh. Pueh kali kaja ari ndak? Baik. Kaja pueh ari bisuak sambuang buru deh. Bisuak lah teteh tu lah dah bang, bro, dak malam dah pisang ni karajo lah. Sudah capek tibo deh. Tak buliah nak cangkir mak deh bang, Tos. Ha. Tadi lambek nah tibo, panek dah nunggu dah jam bara ari. Wak di siang di nah, kok pagi wak pai di banyak wak kaja mah. Baliak lai. Lah, baliak lai. Ah, elok-elok yo. Bang, ka ma lah? Ha? Bang, mari lah. Wak sinan bang, bro, ni. Lah. Ah, bang, mari lah ni. Bang, bang, mari. Bang, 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 saudara. Ah, elok-elok ni. Bang, bang, eh. Assalamualaikum, bang. Assalamualaikum, bang. Ya, bang, bro. Cangkiah preman dia ado di parak ke. Nak urang ni, bang. Nah, pulang. Ha, iyo dibayar cangkiah mati dia kena alih. Dapek ati bali rokok. Ni kicih malawan ka awak. Tapi awak kalu lah karajo awak.